Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya cóñr, Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora bekkún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 11 tarík, 8 mac, 2025. Yiánttu asé kessú hóbor uri aiccé Arkanor, ar kessú asé Bangladecor, Bangladecor midiyattún tuli aiccé. Endilla oinno oinno midiyar mazé yó tuille. Toi hóboror mazé lekédde aziya 11 tarík eriya, 8 mac 2025. Giyói de rait zibá niki asé, giyói de zibá niki rait guzoijjé, ibár mazé Arkanor Mondor uttore, ziyán niki Tombru de Bangladecor címana asé, zaga yíanor mazé Mog bagir gáñṭire gíriyoré Arkan Rohingya Salvation Armyye becá-becí mukabela goijjé. Toi mukabela íbar mazé Mog bagi edde Arkan Rohingya Salvation Army zibá niki gella hailla raitor 11 baze 50 minitor mazé zibá niki mukabela goijjé, íbar mazé Mog bagir torfóttu becá-becí mara háiye, ar endilla becá-becí gáil óiye. Endilla aró de asé becá-becí nizor foranoré basaibólla buli Bangladecóre kule faraiyóre dáiye goi. Ére kessú de asé Mog bagi Bangladecót de asé BGBr hañsé serendar óiye. Toi serendar óiye de ére de asé uggúa BGBr hañsé serendar óiye de untú uggúa Mog bagir fotóre de asé Bangladecór midiyar torfóttu tuliyóre ainné. Ítar hátor mazé e leká asé, ar de asé ítar sóbut fottor, kaáz, zeto dhoilla ziníc ókkol asé Mog bagir, iín beggín de asé faa giyé, BGB ye faiyé. Toi zibá Mog bagir membor onorá dekór, ítar nam óiye de Jibon Tongcónga bóle nam. 21 bosór. Bafor nam óiye de Cingmong Tongcónga. Ítar naái hára zaga óiye de, fara óiye de Bangladecór Naikkonsuri, Bandorbon, Bangladecór ziyán niki Gozzoinga asé, Gozzoingar. Añár kiyalor mazé Sakma óibo fán lager. Te abar báfi só. Arkan Rohingya Salvation Armyr mehénnot honódin ek zorrabor borbad nozaibó, behar nozaibó. Thaim lagedduwa, aste aste. Allaye hoiyé de ki, tuáñra nizor nosíbore zodi nize bodolibólla soóddo tíkile, kucíc goróddo tíkile, aññí bodoli diyum de. Yá yó Rohingyar nosíbore bodolibólla becá-becí mehénnot gorér hone, siríf Arkan Rohingya Salvation Army hoóde ibáye. Endilla ibá Arkan Rohingya Salvation Army aziya hotó dinot de becá-becí zaga ókkolor mazé mukabela gorér Mog bagir loiyóre. Ítarar gáñthi tuwai tuwaiyóre mukabela gorér. Kessú hóbor uçí aiyér, kessú hóbor uçí nuaiyér. Endilla yiántu hoddin age Mondur uttore mukabela uggúa goijjé. Endilla dui ek din age Busidongor elakar mazé éçe uggúa goijjé mukabela. Te endilla gella hailla Tomburu címanar mazé Mog bagir gáñthire saidh háttú gíriyoré mukabela goijjé. Ibá de asé ítarar torfóttu uçíyore aiccé. Toi ziín uçí aiyér, ín de asé añára dekír, uçí nuaiyér de ín añára noó fúnir endilla ariya. Toi mor Rohingya báiyain ókkol, aziya añára zodi engorí boói táki, añárár báiyain de hondilla mehénnot gorér, añára ítararé ki gorí farir, ítarallá ki modot gorí farir? Arkan Rohingya Salvation Armyr de asé sáñti ókkolor, zimmadar ókkolore añára ki modot foóñsai farir, bol ki di farir, ki jowan ókkol di farir, ki de asé ítararé thiañ foicá di farir, náki oinno honókkán modot gorí farir, náki gorír náki nogorír, yián nizoré nize báfi soó sai. Aziya Arkanoré háli gorí 2016 óite ya 2025 fúrai zargói. Ho bosór óiye gona asé né? Arkanor zobin ziín nizor naái hára bíça bari accíl, iín muró ói zargói. Hísaf asé né? Bangladecór kemot aái 2016 mazé, 17 mazé, gas gusala ruiyó de moidanor mazé. Hotótor gas gusala loiyóre, gór bari loiyóre, ehón de asé tuáñrattú Arkanor hotá monot asé né? Arkanot zaibor híyal asé né? Arkanoré bodolibólla, Arkanoré azad goríbolla, iín demakor mazé asé né? Náki tuáñraré hone bodoli dibo de? Aziya só, zat uggúa de yíanolla bóli, Bangladecóttu Mog koum hoó, Samma koum hoó, héndilla Kuñi, Murung zeto dóilla asé, beggín zaiyóre haré modot gorér goi, Mog bagiré modot gorér goi. Arkanor gún beggúne gorédde gorér, maistor, Mog bagir maistor óite, thuor óite, zeto dóilla asé, eriya ítarar komiunitir mazé, beggúne modot gorér, zane, male, beggúne modot gorér. Héndilla modot goitté goitté Sri Lankattú hoó, Nepalottú hoó, Indiyattú hoó, Bangladecóttu hoó, zeto dóilla Buddhist koum asé, beggúne zaiyóre modot gorér goi. Aziya añára Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íbaré, Rohingya koume ki modot gorír, náki Rohingya koume ducmoni gorír? Añárar hók, añárar rait, añárar zomin, ematta añára keéngorí faiyúm? Zodi añára honókkan fuainor mazé zodi, honókkan súrotor mazé zodi añára ARSA hoó de íbaré, Arkan Rohingya Salvation Armyre modot nogorí de óile ducmoni baade, te añárar ARSA muúmikká keéngorí zaibou? Añárar hók añára zoldittú zoldi keéngorí faiyúm? Yián báfi só. Rohingyar nosíb, incáalla, incáalla, bodoler de yián dahá zar. Yar age Arkanottú Rohingya hoó de íba dáiyoré Bangladecór sáhara loiyé. Yar baade zai Bormar hókumotor militeri ókkol nizor zan basaibólla Bangladec sáhara loiyé. Yá onorá nizor sóge dekór, Mog bagir fous ókkol dáiyoré Bangladecór mazé sáhara lor. Thaim aiyér mor báiyain, kucíc goró na, ettefak ó na, ettehad ó na. Ziín Arkan Rohingya Salvation Armyye nizor raitolla de nizor zominolla gorér, mehénnot zibá Arkanor zominot gorér, ibá baade ar honó súrot nái de ki Rohingya koumor zominot de rait faiba de. Etolla hoitó saidde, Rohingyar new generation ókkol onorá gorór ki? Duniyair mazé hár ekkán decór mazé new generation zibá niki asé, ibá ed asé decóre torki goré, decóre cánti goré, decór mazé nuwa nuwa de asé teknolojir jiníc ókkol de asé, sóru saman ókkol bana, decór manúicoré bana, decóre cánti goré, dóilla bodóilla hár ekkán goré de hone new generation hoó de íbaye. Zibá nuwa jowan ókkol zibá niki uçíyoré aiyé, agorgún furannún no, nuwagúne. Úne goré de. Dec hoó de azad, decóre azad goré de úne. Beggín goré de ítara. Ebar bicí lamba nohói, Rohingya ziyún niki new generation ókkol uçíyoré aiccé de asé, aiyér de asé, ítara ki gorér? Arkanor zuún asé, úne ki gorér? Bangladecór zominor zuún niki asé, úne ki gorér? Ebar Rohingya koumor nosíboré hone bodoli dibo? Zodi Rohingya zuún niki nuwa aiyér de generation asé, jowan ókkol, úne zodi kucíc nogorér de óile, fore yar háñcor mazé gas gusala lagaiyóre thammur mazé, aziya ho bosór óiye de yián uddúa zodi ísab no tadde óile, kemor mazé ho bosór óiye de yián ísab no tadde óile, añárar Rohingyar nosíboré hone bodoli dibo? Arkanoré hone azad gorí dibo? End time, ibá ahéri mouka Rohingyalla gúredde. Arkanor hár elakar mazé Bormar militeri hókumote de asé, Borma agagurar mazé elan gorí diyé. 90 dinor bútore zedin bagir hátor mazé de asé, asé de cóor ókkol, iín beggínoré de asé wapes kobza goríbo hoiyé. Kobza goríbar hoibór fúañti fúañti hár zagar mazé uottú nisottú beggúnlattú de asé zaiyóre militeri hókumote de asé mukabala ókkol ducmon loi gorér. Endilla oinno elaka eri Arkanor mazé ziín cóor ókkol Mog bagir hátot giyói de asé, Kiyopru, Mamra, Sendwe, Kiyopru no, Mamra, Sendwe, endilla Rasidong, endilla Mondo. Iínor mazé time to time aiyóre mukabala goríyore zargói. Añáráttu ki gorá foribó? Añára gorír ki? Aziya ar mor báiyain, ar ho bosór táiba kemor mazé? Ziín Arkanot asó, éçe yó kemor mazé ar ho bosór tákiyum añára? Iín báfa sinta gorón né? Tuáñrar thaim no né ehón, ziín burá buri ói giyé goi, murobbi dóron ói giyé goi, bocó dóron ói giyé goi, iínor ar honó ham nái. Iíne zodi hoó añára goijjúm, iín bilkúl dase bokuwas. Honó wujudot aái no fare de hotá. Honó historir mazé nái de hotá. Ziín gorá foribó iín, nuwa zuún aiccó onorá, Ruáingar juwan zuún niki nuwa uçíyor aiccó, tuáñrar ham. Tuáñra zodi kemor mazé ziín gorór iín loi fori táikko de óigile, Arkanot zuún asó, uúno zodi kemot fori táikko de óigile, kessúye Mog bagir camcagiri goríba, ar kessú kemot fori táiba, Bangladecót asó de uúnor hálot tó hoitó de córom lager. Te añárar hálot ki óibo de yián báfa sinta goríyore soóna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.